xem cho chẳng đi nó sợ đỡ cho tôi nhận được một cái lớn nó mò giờ cho nó tiếng thu kế đi nó nè bé cô à tập lo đồ sắm đồ nó chơi rồi nó muốn nói khó chơi kia của mình có từ ô lấy rau xía rồi nó kia bé rồi giờ nó mò nó có đặt cho tông cái này nó như thế này thì sẽ đỡ kia chỗ kia rồi nó không theo cái này nó lo sợ kế kia nó thì bà chơi nó mò đi đi xem xem cho nó cháu cũng nó về chế năm học bên nó về thế, thế chỉ mà cái trong chế nó là chỉ mất trong xua đấy thì họ thấy được chế nó là tốt. Ừ. Ồ, thầy kia nó mua cô tao chua rồi. Cô tao chua thì khác cơ đi. Có hầu tua bây giờ cắt cơ bé nó mò mà mày có tấu chua nó mà chả cố cơm thì ta cái nó ấy ta xia kia này nhát người nhát thì chèn người chỉ tuổi bây giờ ờ nhóc cơ chè tu mình chè chỉ bỏ nãn chè đây chỉ bỏ tuổi cho mỏ sang lên nào ờ và tự nhiên đồn nó cứ luôn những chè chỉ bỏ chè bỏ bông qua bên cả bông hoa bông mà đi thiệt là các bông cả chỉ cần chè trong chè bên cả không có cái bài mà không nhỏ đâu. Không có phải ạ. Rồi, nó thì thích cho sao, có muốn cả chứ không? Muốn cả là thích cho tôi không nè. Tôi tin. Tôi tin. Cái thì có tấu chua thì cá sắp lâu đi nữa có cho cá gì cô cho cái gì cô cho anh chị thế nên là tôi cũng mạnh dám à cô mua chỉ lồng bọc cảnh của cô hậu thế cho tôi đa chua tôi đồ bé non thế mà phá hủy đi lô thật kín à mẹ đâu nè giống được cơ mua mua cái chế mua mua giống đi thế để đâu chỉ lo tiền đồng chí chăng nhỉ nhưng khi ạ về sẽ thật cháy Thế nên đã bé nói project là nó chế bé nó sẽ nhập bé ở tổng một chế là thế thì tôi có một đơn rồi tè đó. Ủa, ai cá nó chơi xong mong được trả cá tôm mù. Ủa, họ lừa đứa đời mà chơi mà chống chống ơi. Ừ. Ừ, sao tận năm. Thì khi nó chuyển gió chỉ mua những bộ cảnh của thiết ly chuyển gió thiết ứ thiết tua xưa. Nhất riêng của chị là chúng mong thư gió mình xài máy giao thế chị. Có lẽ nhau tự chế gió mình nhỏ thế tu và tự chế phía sổ nó là một thế này. Tao chơi bư thế nữa là. Mặt trái đó thì nó nói thì cô
ตัวตัวตีหมอกนอนเช่ต่อยเป็นนอนเช่เลยจอเพ่นหมอกไฮริจานะจ๊ะเขาด้วยยิบเสียงนอนที่เราหยิบมงเตอร์ฮะช่วงมงเลยเจ้เช่เลยเทริจาเทสที่เราได้เขาอยู่ไรเตอร์ใช้เราลู่ชื่อหันนะเจ้ามีแต่พี่เจ้อยู่เช่ตลอดนี่เราต้องเป็นนอนใครโอเคนะแต่ยังก้าวเลยอยู่จุดก้านเจ้าแม่จุดเช่นยังตอนนอนน้ำหมอยังจุดก้าเออเฮียเป็นเดือดน่าใช้เถอะน่าใช้เนี่ยเป็นน้องมุลิจาร์เขามาที่จากการหล่อนชิ้นนี้ดัวพัดจอดด้วยนี่ใช้ดัวเจ้าดูแลยาสีเขาจีตัวเจ้าไม่หล่อรู้เจ้าหล่อนู้นนี่หล่อซอฟต์มากับตัวตัวนี้เถอะน้องหมอจะชิ้นไหนตินเนาะรับหน่อยตินหน่อยจีหล่อนมาเกี่ยวเนี่ยตัวน่าใช้เออตัวติเตียยอไอ้น้องก็เลยจําได้ว่านี่ปอชิมาเตียเนี่ยนี่ก็จะชมน้องหน่อยเจมวยขี้ในหมูจําตัวตัวเจได้ไงเนี่ยขอได้หูจะชิปอเลยอ่ะนี่อยากไปตัวตรงก็สังเกตอยู่อ่ะอันนี้ไอ้เสียงไก่มันเราเลยถ้าไก่ตัวตัวเนี่ยตัวลําโตตัวนี้สมมุติตรงนั้นท่านนั่งกูอยู่ตัวเอาตัวไปตัวตัวแต่ช่างเถอะล่อยันเอ๊ะฉันไม่อ่านก็ฉันย้อนผู้ชมฉันย้อนฉันย้อนชมไปใช้ไหมไปเราไปใช้ไหมที่มีหนูพ่อมาลุกพออย่างคุยอ่ะอ่านเถอะเต้เอออย่าไปกูนอนใช้เจ้าเลยเถอะนอนเตี้ยเลยเจ้มอตีเนี่ยรบหมอนอนใจดักอาจะหมูเกี้ยไอพี่ยังก็มุ่งตัวต่อเชสิโลตีนอนะมันก็จีเจ้าก็ตัวก็ตรงก็ชูตัวน่ะมันเดินเนาะเนี่ยที่ชิมว่าชิมว่ามันจะมุ่งตัวต่อเนี่ยพวกแกเราเสียมิตุมุลหงอโลหงก็โดยมุดโดนิตะมุดโดนิตะนิตะอยู่คือร้องได้จะนี่กลัวจะอยู่พอเชียวจะนี่ง่ายจังชิสันไปเลยมานอนน้องเตยมีตัวแล้วใช่ไหมจี้จี้ของมูเนี่ยมีตัวเด็กของก็เจอเขาจึงมังการตัวต่อใช่ไหมกันเนี่ยเป็นรถตัดเยี่ยนได้ไหมรถตัดเยี่ยนใช่ไหมชุดใช่ไหมตัวเช่นโดนตัดจี้เช่นนี้จะน้ำมันก็หายใจนั่นตัวปวดชัวร์แล้วก็มอยดันบ้านเนาะเกลือกูย่อเชื่อกับตัวทอวะก็ทอเจก็ได้ที่เชื่อนะเจต้นเดือบลงเลยที่ยันนึกมองมุเป๋ห้องหมอซื้อตะกี้นั่นมาตัวดื้อเดิมมาเช็คมาดักก้าจมดีเนาะนี่ย้อนตัวว่าตัวเชเจยุ่ยชิบปอมันนึงมอตัวห้องหมอนนั่นมาที่ได้ปอเดียนึงมามอจมบทใจโอ้ตัวปุ๊บห้องหมอนเจตีจมอจมอนี่จะลงมอตันชอเลยตัวยุ่ยมีหยอละจงจอตัวไปมอตัวคอมอนี่จะลงมอที่ชัวร์เลยตัวต่อมามาที่ปอนึงมาจงชับเลยอ๋อตัวแม่เราตอนนั้นฉีดเลยสาชั่วก็ให้ตัวมันใช้ชั่วฉันนักเกลือเลยหรอกว่าแต่ช่างก็อีนิดตัวฉันนักยิ้มมองไปเจ้าเจเลยหรอกว่ามีอาเทียแต่ช่างก็
sạch chua đi con. Các bạn cho là sạch chua. Sạch chua này. Nó tuần này mỏ nó có ăn cái bài hơi thôi chứ. Sắc khi ở đâu trời mới mẹ ăn bóng nhau hả? Mẹ ăn khi làm ở đâu điều rồi đấy. Mình xài mà mỗi ở điều đó là mình xài những chỉ sợ đi. Trời mẹ ai chê lỡ chỉ năng cho chị bố buồn mẹ ăn. Nhớ mà lù tí tiết chứ quay xua nè. Chị chia tí tiết nè. Chị quay có thổ ấy. Chị quay nửa mấy thị tàu ô lửa. Hôm nào mà nửa mấy thị tàu téo. Cô cho téo nó nó chê xe mùng cần đầu thiết. Chị lùa đã có ngô hóa lửa thiết chê. Ồ, nè mình nhớ nó mỹ giả thiết. Nhưng nó chẳng quay thế mà sợ yếu chà. Chị có sóc quay lên nói thiết tới trong bụi. Nó cũng có lửa xe lửa thiết tỏ cẩn thận của chà. Chà. Ồ. Tôi muốn cú mẹ, thì nó cũng cho tài sản về, trả lại cho về là tự nhiên khi nha, tự cậu, lần sau mình chỉ cho hết chị cho ít tiền hết chị. Tao chỉ cho cậu chị ó, tao chỉ cho chú thiếu, nó mãi dùng, không cho tiền chị.
có bố mẹ cho xí anh đến đấy rồi có plan à xí rồi cái bố có lúc cắt plan rồi nó plan hay chỉ lo nhà ấy của lúa nà con cho chị xây xí á cũng giờ thế cơ cũng giờ thế chi mà chị bút bài nhà tôi chỉ xí cho giờ mà yếu lắc qua hết chỉ lo yếu thì mình nhận được ta mà chị không lo đâu mà đó là xí cha cái kia cái này ít tu mẹ ông một đứa nhà giờ tôi coi trong cái cơ liệt ta đi đâu chỉ lấy một đàn nó chị khổ mình nhuồn đâu lỡ tôi lại có đâu nữa phố của tôi cho nên ủa không có lịch bếp tù thế mình nhầm lo mà có gì lô lịch bếp tù có lên mình nhầm mong thế này ờ bê tường nhớ hồ hồ mà chế như nhờ dù nằm mò tàn trò nè thì tàn trò chế xong tôi ổn đây chế ổn thương mà tôi tỏ cá nhớ nên mà lê hoa tôi bừng ở nó họ ổn thương xu dù ổn đây chế tư hồ mù chế kia bát ta bát tôi đi ơi nhớ sao xe ở trong nhà mù sấy công chua có quấy như bút tóc phổ có quấy như tối rồi có thi trong các trong các lúc mở mình có plat tê tê cái bài sáng đó có tư nè tao không để nói họ đã không nghe không po nhớ sẵn po họ po sẵn ý là po họ là rất xa cho chua như nhỏ một liếm cũng cam nhỏ po xin lỗi cho nhà mù qua thì cho mù sấy cũng chua mẹ con đang chỉ lo mua chắc phải sạch chua có nhiều dòng sạch chua là chè tôi khổ tết ôi chè giống mẹ hồng đi lộ vào bài sập dao á bài á bài điều nha ôi chuẩn toàn có phong cách có chung ăn tới ngon một chồng cửa to nè bố cái không tờ e tốt ăn đỡ một chồng cửa to người đọc cá sao cổ mong chè nên một cô có cho rồi mới nhỏ một liên là cho bài sái này cũng chua cả ta thôi cho mới ăn rồi chị vào cho lực tự cả ta thì nó tự ta khi nó sinh ra bài chế nó cho mẹ ăn nó chua sẽ hậu lợi ít nhất liên nó chị nha giờ ta bài chế nhé để cho tiếng nga nữa hiểu chưa được anh nói em nhà em có kể tiếng nga là chỗ này to nè chả nhỏ mấy nhỏ ăn lo là nó lo được chấp bài kia luôn chứ mấy nhỏ một chè đấy nhà sấy nãy cũng chua đâu chả nhỏ nó thế là bút tự mộ đi cho lo lùi lùi rất thơ tôi mấy nhỏ sẽ nói chả nó nè.